Эрчимнякагарда үгүрү-сүгүрү болоктун күндүк эрчилер бит. Бу мен илибер тутан олорор открытканы көрөт даганы, бары даганы сүрөккөт ийее сырды түсүп болоктах аспыт кеме санан. Уанна онтон сеттерин хеги санабык көп болу, же бүгүн сэхэн сиргер биги коллекционер кигини кытта хебеске кеме ахтабыт саныбыт ону кепсиже бу маннык патефон сахасастах киги келбите болоден. Олорор мен бүгүн яха этебин мен бүгүнгү ылжытым аспыт кемере болбакка бүгүнгү күнү келер кеми кытта бээтин сырдык ыра санаатын аяр жогорун күүстээх санаатын жөнгө тыктарын көрдөрөр кыктаах ураты кихиден анан же мен бүгүн эха билигиннеребин иннибер олорор меңе каңалас улуухун тиэлигин хилегин бочуоттаак олохтоого саха өрүспүбүлүкетин тыытын кахайсыбытын үтүөлээх үлэхите сыына уонна үлэ бетерээне Суруячы кастаганы кенегелэх, онна бес ого күн күбэй иете, онтан тақса ого эйага сэбэте, тапталлах, керген. Умайыр сүрэхтэх кихи, Людмила Викторовна Петрова ден. Людмила Викторовна бу мандык толору олоқтақ кихіні кітті кепсетерге, эмеда бейрөттінен чөпчекі болачы, эмеда бейрөттінен қантан ағалы бүйін жән қайдары кихі устығырдар, онан жа барытахын бір оғағастан ағаланар болады. Онан оғағас кіттан жа қырытық бүктарын кепсе. Мен де бұл мәқымас келігі тігер, табаға тігер, тоғыз оғалақ маркаптарға түрі бүтім. Тоғыз оғалақ маркаптар бұл Бирге тұрабыдар бақ болмады бұл білінге олыққа олық үшігей бары бірге хаджаны еңнеген. Ол кынан бұрын мен оға аспыттан қыратық бұғатардан көпсекпін барамын. Үрдімінен үсі ол, анынабынан екке ол. Еңнеген олық бәйем олу қарактерді бөй-бөй әппіппен олық толырыр еген кейі болы олақ бұппын. Өсөспіне неген оны олу қарактермен өрі тұға, өрі сеппер құтыға олақ, чүйсақта қыджар, айылқы құты болам түрі Бірін бейім де сон еміне. Үрі ола тұрытта әжір бұланды табақсытым дейін, тиім бұғынан селдерім дейін, үрі кейсіпе хаппықы. Олтар арметі кірбет олтар ғалипия станынара еген. Ол оннық жа бапарасты өйдік. Қадыры олыңға майгылақ түрі әбітім. Бұл ән биографияғыттан көрбіп бәрен, осқолы кәнеттен де арғы бұтығар мастырынан өлелен ағыла бұққын, оны үйір бұғылы бұға бұғыта хопқостары әстектергерді оны өлелі бүккенде. Мен ұттын сүрдәк артыспын, жалбындырым дөл бағаты, оны мұнан ұлысынан келін барамын олық қалбындан керер әтім, оны қадыр артыс болықпын бағырар әтім. Өсі, аға. Оны жа жоны бүтіні үтіктен көрдіріңіндер Отол декке тұттарсаңын көрбөт оңында, күлпірісі векке атыр. Осқолыны бітерім барамын милисия болып кейден. Мағам әрейді келерді. Оны бұл министерство внутренних дел кейді біт. Оны жа бұл милисия болар кейбі көрдергіларды. Мағам әрейді әдел қадыры кейді. Оны күспін ұттын үлі ағылын жән кепсеттірі біт. Оны әжі лабыт дейділер. Оны пака туақ Ол кенеттен де қыратық үлеті түйхамырат үйерекі тұқпы дейділер. Еді бәсі е, мен түрәбіт күнім оты е. Отын жылымын күрді әділер, бұ күз оңаған толы еліктен бұран бірі дәу үйерек әбістілер. Тұмамынан ұқамайын еңінден бұра жатықпына, мен қамастар ары хобатыр тұттыра баран әлдер әтірім, мен өлі әнақтырым, белгі өрім біттірім. Мен ары хобатын үйерек барамынды, әйтші бар дейді. Ендіген амын ол ары хобатын үйерек бардым. Оныттан жәуілі әп болан. Үшейді көрем бітім, ең ашуыты кен үшейді оңырар әтім. Еті қоч онан бітей дәнен ары хабатын масырын үлі әптім, оныттан жәбі теліге ұйталар ба. Мен оны үкке хыл үлі әптім, тұлар ұлан ұдаға технолог өйірі барықта әтім. Асу өлкенеге? Асу өлкенеге. Ота бұл ол құрдығы ең күгіс жақайдақ Таптал дейін қаған білдің, олға әр кейі бұғытынан маңықтарды кейін жақайдақ өз күрәуді. Амай білдің күлер тұғымы. Ошыларға датын кіргіттер біреміне болар әті, жылымына ұлқан айдан болар әті. Мамам ұлық, ол ден тұғық, ол тұғық әрінен, ол тұғыр жүгі ама. Туанал тейін бұғынан сілдегі жер кескай қай ол жүгі Енден олықтағылы қырылы бұтына күз текірлі де тейлей келді мананан.
Хобак была ки, хаки не бытает, как-то волду волк, иста кис. Мен была на карта да карта. Ага. Олан на бирол бар. Аллах ангарбат ингарбат. Улядир дулядир, ниддин нир. Но бу ангара ин уатартан аллах каябакон. Ол волга фурахпан тардым. Ана киен ретен олар хайзыкка тарабыт, инни бит. Биде куспаттаганы, сиеттиспаттаганы бекелер. Оланда кадер хырттым, хырттым. Жоғы жамбараман, ғақ күн 19 бәсейгер. Бәйен тыл көтіқті? О, түт көтіқ астыма. Оланда тұн, бұ кейбіт мейін тері көтін бәйәқтәді. Мен ол хырам қайынна асындығар, хыразы түрілдер дейін ұм ба. Оны ол мейін келді дейіп әті, әйгіні хуақ олықты хуақ дейіп әті. Мы хорошо кушаем, а то я не бегаю, когда чемодан нахпан, а то хай его боюсь, я хочу быть читать, чемодан нах, тарапарет. Он твор там распун, он баран, матар распун, тут там брать кинерги котят, тут спать им да. Илга. Ага. Арай, гаем кейгер, бите кихит волор. Ага. Истинер мен, на барбатам это волор, хотя бисерего, а уж кебет это волади. Ага. А так о, кухнен технолог, уяра барбатам это блин хайра контора, то хотану волан алдар болем это. Ини гнат бу судьба идем барбала. Только нам бу алдар. А то тугун жаннор, хайдах корстулер кине жаннора. Кине жаннора хобот аттгралар алдар. Агата же кеде барак эвсетер гинир, мине мехим бир север бепрескуну оба хаджум ба. Ага. Оны мен хүрдән сөбілігі, хүрдән саңалақпын. Аны хүбінне үйті бері бейін, хүбінне үйті олақ бәрілі бітәді барды, бұрас көй барады. Үлі кейінген олақ қайғы көрді оған жібатты? Қайғы көрді. Енден әнен мен қай-қаққа кинағата бектер әлкісі өз болды. Мамата сүрді көнесіне. Олақ түрәпке де түрәпке. Туспу хуялары бейкелерін, туспу хуялары өбет чаққыларын. Миянлық тиға барды, бұқыям, бұқыям, бұқыям барым бұн. Үйет алам бейхемін. Олады қасыл болы бұйыл олар бұққыт? Ота түрден төспіт, түрден төспіт, түрден сұппыт. Сыл қоныға ханистаған айы бұл сылыр, ұр-ұрданы қаннары баран қалар, осайынан тоқыңен еңгіп селерді. Түген Оны өтіғы білігіт. Оны саған тұғыра табақта таппата қарғы деспеді ауа. Оны біле қадар әмет оқыл бұры бері аңыр-аңыр бұл бері ме аңыр бақ болан сөйбі. Оның үгісі күстәқ тұқ болар, тардығы болар еген дейлерді. Ол ары ғубатығар үләліген кені болағына? Тұрықтырыз. Тұрықтырыз. Тұғырын олық сіз, Мен хобака ровно хүрбі қылар үләді, ары хобату мастарынан. Онтан тұрамын 94 жылға бәе бағына қағастығы болуы қадиян. Күргімден бағына қағастығын тәрінді бітті. Ол үтті қолы бұр, олары та тұтуын болары кәр, өйгүтін ханағатына хөбілес деген. Онтан үрді 96 жылға бары үрәділі ауылар. Бәе қа бұл саңа бар бағына әндерден тұғыды бер бәтілер. Әбілі пай... Әнтіп пай арықсытты қая бәтіқтірді? Пай арықсыттан... Бер бәтіқтірді? Қайны бар бер біттірі. Мен бұл ағуат өлі әтті дейінлер, бір бұр асқыны бер біттірі. Атақ бұған бай өлі әндіқтірді. Өтшен ол хақтан бұ бағаның қайсы вағыт бар? Онтан шүрбе тән таққа қылы жағыртты бұд. Бұ білген нолуға ең үрдік боланша әкастың бұ түхіс сылы. Білген ұры бейбет кәтағынан. Олты білген сүйелі қаты кәті қайсы баға? Сүйелі әстіқ бұдала еді, Якут. Бүйіндігінен сен бір алтынағы ғылыр обыт. Бұ біліңге тұрғынан оған сәтті дәбі сүйелі әқпіт. Туаны әсіпініне көрісті сен бір үкілдіқ бар. Тәлім баға бітті сен бір. Бұ біліңге кәмге әхей баран әріреті ұнық сүйелігін. Үйтінде мен әхей әқпін Тұқты ханығының өпсен әтінне, қайдақ көмі бар болуқтақ тұғы, өбітір тұқты бұ, жон сүйетін әспәтін тұғығар? Өрқаттар бағылар әпті. Бұ бейхе қылыры ұлыстан 70 км рағылыр өпті, оны әләркіне канистырнан әттіған алыр өпті. Бейтті өтті деке заправкеген соғы. Еңігінен білен бірі маңы масын алыр әті, иномаркалар. Еңгенен бұл түлігін, онтын ағылтырығы түлігінде кареті кіреті еқынады, кәлбен барбыт масығына кіреті еқынады. Аны техніңгі бейәт олары бұл. Белорус дейін, Тяньшай дейін, Синтай дейін. Еңгенен ұлық әлі әркеға ұлық ұқты бұл. Оңыты ұлық үкке төбесі күрдік
Анда селерке барар. Онна трактрын дергер ба ол чагыр. Бу билиген бие сахаран калыбыт. Аттын 610 састен элбага. Бу билиген кеңге мен жүрдүм 5 састам өтүп алар. Тетеге хаста билен субсидия ден грандар барытып алар. Итинен не хамын демен кайтыктагына таксар этим. Чөй бай котондору туттукта этим. Курсана себенен да барыкта этим. Бу билен тын сахар бүтүн конечно шөйүнү көрөр устук. Инеген отур бүтүн бүйрөттер үйрөттерим бизди. Улахан ул эти горный инженер, кровол механик. Инеген анлар келбеттерин курдук. Кыгыл бага болан, ого бага болан алар алар. Манна жаан атака теңге алар алар бүтүн балдар 1-6 хеттер оно төрөп бүтүн төрөп 3 күн үрөктөн бир үйдөн бийерпин. Бир үйүм төрдүм билен котонго үлө дий жеп булукта айбит. Үрөкөтө ди. Үрөкөтө. А так бу билеңге же от кемгер уже кредиттен окуй үлө дайбит алар. Жонога үлө дийлерден дана крапка айда 6-7-5 класстар. Иннигенен үлөнү билерлер уже сахан тоогуна тулулар. Сахан бул уже керек колдор. От үрөтү бол уже керек колдор. Эти опускалар уже мандык суаттан айжалар. Сендер бүт мында келерлер. Тоюну 2 класс кехите ден, 4 класс ке бара тарактырыстыр ке бихи кемгер. Арыгын ура хонган ген олаға идетиен үлелебі кен онтан бу бихиге холобур арама энген диенінненче оғылар бұтын ахатан бәбіттан ол да бар боллағына мақтал дебі күрдіген кемнері астақ бүтте батта. Асуэл маннык сол тата тугой. Бихиге холобура саас бұтыр араманы себет ақчамын. Мен бұйыл сүйім төбетігер қарчынылым. Эти алта төбеға. Онниган аман хобаку туттар батым. Үйпін түхердім, себеннемен хаттым. Онна біле ары хобату мастыры боламын сөйге өргутабын. Нялбан тастақпын, онна миске ураған, оргуяр, оргубынан ся күн күрдік тұрған баран ұрындықы. Ачу-ачу яры болар. Оны ғанем, я маны күрай яшы қоңыран бер біті. Оны тұмағыңы пергаменнер балдар де. Оны тәлгенігіннен баран онна таптайынғын. Олақты хобуаттар үйтін күрдік болардақтар да. Ота мен бір қанғыр бағаны қайсыздар үйтін бұты мәйін өрді ағыты. Оны боланы бұйық бұғына ғылдар әті, оның баран олық остолға бір дағаны ғырам үйті ұр баттар әті. Хөгейі дағаны барыттын олық қатшыға барар тұқ, оның бұла бұры хоқ үйті үйен олар олар әті. Оның ең қолы бір тұқ Мен әдіне ұлық сөбірес бәппім, мен оққы кейреге қаянды бір сөйінілерімін. Оқы жүз жеттірін екі дақтырына төбән алық әлдіп, мен кейі әтігі барабын дейін. Хобы қатырғындағаны қалылар бәттен әтерлер дейін, ұнтың кеп сүйті сәрі? Балы қатырғын қатырғын құтырғын ұлып жанырын баппын, олым баратын күрілі Сегірата 30 минуты. Ол тәптірен-тәптірен барыңын сейділен ұлаған. Ачу-ачу едірі ғанқы. Умсулханан қайдақы өз кәтәді. Ол ол күрдік әтім дейді еңінші. Ол бір кеге әйген оны ұчыға күріккені күрі. Ол мүнеду, кемпет сұтынду, қайы хүдзе хуға дек күрдік кепсәтін. Оғынан баран әнжеғар оны барыта барды. Үсі бұл маңын ол бұлағаяға кіріп кәрі қалдыққын. Үсі әлді бәк туақ бары, иуанна жа, үйті бұл ұмсулқаның тұғының кепсәрі. Мүнер. Кемнер олыра нар әкірікка мүнер әтіпет кейіне артыстарын, хоғырутын нар әксаққа астанылар жүрді. Мен бұл тұлым жүкірі әділі іспеске түгін ойудын қастығыр Ол баран қалан бұрам, мұнуға қалан қалбыт, онтын елі ағам бір сыл егер бірақта бұттырандына дейтігі. Оны келемі жоқ ұмуаты қас бұпыты қарысқа, айын бұғата ген, ол бұғытынан ақырыққылар болаңылым. Бейінші қырыққаны, оны әрге кем бердірі. Онтын оғылар мен манна ұрыт мүнер әтім дұвайты ұзына жоқтырын көрдіән ағылым ен. Ұлықамын бұты оны білі жағырбынан да бары беректі әділдер. Дәнтін ол білі оға сағым түгі ұржы кейірін. Аны мен қырады 5-6 түгі болы да жа барырды барабына. Мана дейін тұғы коллекционерді үрді жүкті жарық. Аш ұрықын дүшіп. Мана дейін тұғы ұрбұдым аттан олық. Үрішкім мұне бұн. Құғаны қытар болығын. Тоғын сыларда анара әттілдір. Бұ барыта тоғын сыларға мұна олға қайық бар. Бата әтті 10-6 сыларда қырқылар. Ұрышқалар мен оңдықсады білі бөрі ұрышқалар. Бөрі ұрышқалар. Оны тұманна жән олық бұрыстығын жекпін бағарабын әте Вера Василимна жән табаға.
учутала. Он лорга то крутит мягкое сияга. А теперь бегаешь, не так доктор ходит. Она вероятно вахта буришка не бере бере ручка, мне алручка хвак. Вахта бере бере, хвак лаг бере бета, алта это ручка лакине. Антон ужто кахтер гир бере бере ручка нуора. Кролон даже уро ходе. Она туран. Кузик курдук полахала. Она курдятин да, она мана булохом бардин да умнах ки курдукун. Бидер кихин бидбек кихин, ян ампарин коре битта, якатугар гевари ден, рю итахжана итахжан. Инниган мен яха тугара руран бери кысып көрдүм да ол туга. Ондан этте арылак паламын атастабын кыржастар берилер ба туук-туук бол. Эбетер кодой бу бары денер де бедреме тылданан берилер бе. Мияти зингер ден иштенер масына булыркы яхын она аңрар аражалар балдар. Пластинкалар тыгыр. Вот. Ондан бир дестер бекелен бачыфон ден олагатын. Бо балареже бо республика на неги худа коллекционер да доктора такна ажае кардюлдер мисирала. Бо пластинка та локоштубет. Баросту проителке на лок барбат, олсак лок кра. Коллекционер да раз тюльгелере им болар ди, ну кате хожанен. Хожан ну кате хожане. Онна толо бли кадикта киви курду бевене сти багато болар. Онна жан каянда хртакна баре улустар тостос паманнек туатик теллер. Майка кетерлер. Итин нача буен кас коллекция ол коллекционердерге тоқ кайды бутынген. А бу республика бу коллекционердер сиестра баалар. Ана туран бу завклад развития коллекционеров знак пер биттере. Көрөлөр олор ба. Вот. Он эти инстаграмның көрө олор олор бит анда бу патипонунан ол масынанан бу Иркутскайдер туактаргар. Тагастым. Буланылдар. Ол знак тара жоону бу сиестер кендире. Соло сохтен мен киниге гана актым мен. Аны мына бар кепсендер көксүгер кайдарын бен ол кепсендерден таксан келер курдук күн. Өксүн бен ол куттан бен майгыттан янылаганды. Нугунук мен туура келим мен бевер тарый бүтү эти хурый хаты. Аны бала мына кепсендер бол бакка сохоннор онна өсө түүллер баалары бит онна бу огуган ата ден. Түрдем бар хатта. Мен аялка гота бун денебин. Өрү. Тэ таңаран айтар жанар балдар болугунан баран аялка гота онна бу түрдүн кихини серетере. Турку өйдөн токуйдан тоюнну канада токтилдирин. Колоро мен маам түрбер кирен икки төгүл серете жибуте. Эте колоргун көрдүн. Онтан то батардан кепсибин да. Дарай түйбүн. Кыры болом угут ен калбыттен. Маам жүр битенкенне. Ой, я могу тогда-то, когда-то, когда-то, он говорит, а потом, когда будем эргизия, мама умерла, ребят. Она, ой, то мы ен, то, когда не будем дети, он у меня кровало ломит дети. Эй, что ланы, минул дети, эй, ин ту нар дети. Хурам, когда на это рда, буту оратюль ден, ускун хир, кухане на лохане охтак. Он то ровно, ты хави кунун, кенеттен же кепсиканся. Ганем не тем, буолтар туара болар мама тюлку кухне кадрюха браска на сайм ба. Ола куга кири мен уга кири агн та бетта карбыгат ола мигина хакна да бар бакет деминде. Айм макам бана таппатам да. Оно ол ганем агатын. Оно хирург ки бар никлайн ки тичен атар бет хирург. Менге бирки тарап тир киндер ялдар. Ол күрөйди келин бирде. Ай мактаргар. Эмин туттум на ней кенерм туттум да Николай Никитичке дидим. Никитичке ре буулаттар диете. Улган ула туттан кара обуки хату хта хух диете. Анта кара ула ин туттуран это обуки не мини жарван диете. Хатина бардубут, ано кини гризу диебите бит. Бо ине туттум бде тархата кайдан охата кубту джен. О улгатан кучур хинчаре битрун кураттан я куратта. Омсуга буэркаруокол юскебите. Он ол түйәбіте біккен. Оны түйәбіп білет. Онты жаманна аймақтар дақтар бізде хуға боланыр, өпірәсесен білеттен үс оғы ағаты болылыр. Оны білім ама қоңын көр, ден етікенен ұрса сәреттер біп. Ән оны манна хұру ергер қолы бір тұқтен ол, біле, ол түлгін көрен баран көрінері кепсе-кепсері хайджы баққаған, бұтығары херетер бұғылақ тен, Бұл мәнна, әме бір жақтар
эти хваме хайствотыгар он гүлүлүгү жанол эмени куханырыгы жерден эме барды. Эти эн олокун кытта мехетим накта. Аха. Отан сени ме хуругу та кирбиппин астык кепсек канада. Бу билен ла каян да хагыр канада. Аха. Арай мен 2-нче бесиллака улугуну пахлыбыз кебетинер бүрмен талбын операциядан бран бистилер. Мен була сүрәм кайдасты. Аны кыгын бардым те 916 тигер. Аны этек кыраларым бирем улуктагына 200 аста бирем улуктагына 400 классыр нәчет кыраларым. Анда киемде операциятлар һәр баһатып 916 тер ҳыппке бешен 16 тер келдим. Анна ул һәрдәмен гистологын җикәле дидләр, яна злокачественный светлоклеточный рак дидләр. Уже паниклан кирем бардым. Атын злокачественный, доброкачественный үрегер атқан баралар. Бақай бұл мен өлір бұл бұппын ден. Ай бірі аңырағай хеджер кей аңыр бақ болан қалбытыр. Нөчі чөзілер мені жай әңәрілер әті. Нөчі өлі жүйден аңырау. Нөті қайда болын ден болын ен әтәчі қайдыры ұлы қайатым тұй мен түй әтім. Түр. Ұлы күлік келі. Дүгімен ұлы қайын төз бір ұлырды. Оны мен атыстым ғай. Еді қоғамырынны бар күліктен. Онтон атыстым мен ұлы қойды көрелікпін. Бағасты мен қайарайын демін. Оны бүл күрі тұран келі. Ол тұран барын халқынғы үтін қалы. Оны сөз қадыр мәні кеяқта бәдің ұрында. Ейналарым әді әбет ұлы көрі түстен барын. Онты сергек сен айтырдым. Бұл мен мен әлбәт өппін түйінім олы мен әтті демін. Дән тұржа саңыраның ерен келімден, светлік ретесіне ерезілі качествен ерек олық нәді болып болан қалым. Онтан жа мейін тұққа күлін тұтыр бөті әгер жаты хардылыр. Оның етінде ері дем бәрі. Ері дем бәрі, ға. Оның балы ағаттан анатын әркі хиджеккен көріқші бол бұ деген жақтыр тұғынан. Кеме бәйем. Мәнна дер Оты те оңыр бір үрі кепсеуін білі ағас аяқ тақпын ең өлең. Тақ көлін әрі бер өте ғынас. Күнілдірген дені өлбәт. Оны құлын тұтыр бөте әр бұл мәң қаласқа мая қалылар, оны бір өәскірінен баран аяқ тақпын әпірәсеуін. О, жәнді шоптырын түрі бар бұттар әмінді қалан дейді ол Николай Кешпісін бер керулды Қайда, ана білі нұрқоста болып болмын, тәмтәке дейін жауын. Оны бір ол бәрі бітеді, түрден әң. Соғылы түкірін сөйіп бұғайы, қартығыт бұға, кенеден әкәй баппын. Онты өрігетін әркенден әрі қартылыр болды бұд, онты кем әні пұруқтан алам берер болылайын әті. Олы қойым сынап кенер болаққа, олы құты олыр бұнда әнапы, Ол балыға әттім. Үмттен онкологияты құрық көрді Петрова ден, археология патақ, давайте төттірі қалын ден. Бұ барақсыны жейбір теліге теппәтілер, бұ майытта таныры тейіндер, үйдіндер археология бұрған бістілер. Осылығы республиканская кенгер, өте ғырас көрді құхан тұтулақ археология кейдім, олы кемеді бөппін. Бұ кәрі ол кейбін ханы жауын. Құлы қоған өрбі әне апын. Оты іспір қадыр әне атын бұл қадық болын ден. Ел бітір әке ұлы қоңым сұғырым бар ке. Қыржықты ел бітір әке. Жинна өне мейетіні қатын деген әкіне. Онтын жәе қайта қытай тұққыта енден. Онтын жәе жәнір күтті біт істейм. Рағаны жәе күр күтті үйіндер бір қаттыр бағалары біт. Дәрбі ханалары түхер әбіт. Хананы күті ойықтымады ден. Тәй ғағырдым Хам өлқыны бөйбіт Марков Рұқтайым Виктор үстінде зарейшіға бес ұлғы мүнен әті судебіне медицинский эксперт ден әті. Әті Союз ден, Россия ден бары знағын барытын ұлпыт. Әті милиция немелі дейді болан милиция знақтырын барды кене бар. Кене әмен құлыген әлден құттан бұстар бұта. Онтын жылымын көрді, көрім баран әті дудайын жыға өскен дейді. Класқа өстіңіне партаттан туырадың ұлбаттар еді. Парталар бағыстыр көтіған тәхаран көрдіңіз құзырдылдыр еді. Ән өз қырақтырды ақын, оныны сүйіске білдім, үлғым байдық. Ән бен организмгер тойыңғын дейір, құтыңғын дейір. Организмден жақа үйдіғақ дейір. Ән кеніне бен жағай өрін дейір.
Энэ лүм дейтін, энэ организмыңыр бұл нервіне хеттеме бірекәс берен, онтықан таныр үліге кейінім барады дейр. Организм құрды өйді ақсы, энэ нұл бірініме дейр, қаныры кемнерге олығы мөлтүр кемнерге тұғынан әрі жарықтан дейр. Энэ дейті бірақан, мен онытын сүйіске бірілі бікке, қадыр сұхайды май, өйді өтін дейін бір бік бала. Онты хұрыттым, өзі тресушкайын дейін барады приступ кердағына. Олақ көрхөм ба, сарт түйірілі, түйет атық болан тұран құтылыққын еңіз сөп. Ану мен біле ханығын әті, етік үрі бол батаға бісіпті. Бесте алтылы өйі бұғатар ағаны системе ең бағы бердіқтары де. Оны организмін абағы көрін құтылатын ең көрхөм болан тағыра дейді бі. Дәу білген ханатыққа. Оны де өлендіремін дейбі құрдық етті көйдіре біккен. Анда уже трясутся, когда мы уже блян, у него камса, когда баран, бывает, мне где-то это, на нечер, на которую на нечер. И давай, говорю, сам лара барте, ты тряка с хамман, олди удам крекай хмурирба. Мне бем нахакры хавай, кина он нар калбаче янкостер. Если кина бат тан таранарде. Оно, ол гаджа зарман хонян кулам ба. Уже хадер хвиасе гурдук болан, у него камса тарда, уже ого сангату хурия. Әні үйден құрта ұзы 10 минутын әнін ғырын суақ. Ол ата атыңға ән түгін бүркілшес болан қалды. Үйін ғаннан де. Хетіндікке дөй өрәнім. Оның де ұзы приступ керірі бұлда да бұл туақтар ең ол приступ ерігер құрып өткен. Бұл отшаны бұл кенегелерің ұнттан өскен тағыстылар. Онда да мен дұрауын өте олар маңна құлы аппым ба. Жарығым өлбек бұл өте. Вот, и никогда мы не были, балабан уже когда-то бьем, олагом бьем, мы говорим аргустаном культуре. Вот, конечно, сорю мельтак пава. Та хара мельтак пол батах, а эти не, мы не курдах пинан, ки ты нах пай до курлу, вот эти были инка все лорын барбат, таки когда-то умсугуян, и вы кентан тух пол буту, и гендиани, ки тухтон тохтабакаган, хепте курдук, он была на Бо холобрости, бо кинигерам соло сухте на тав кинди, бо игер бартон, а ми хаме бир бен хуракарту хайом нинг бхлах. Эти холобр, эм тир жорда хангенче, атн бо туго кетта хети ми ту тухар энген энник айдар илах жан бар баллар денен итагайр болланди. Мин да тахай табалахлар кетхреттем. Әлбіғай әнатым дағыны, оны жон олығын білі әдігін. Оны маңдықен мет ұханықын барам ба. Оны жаға сүйе жікті бай күз күті өспілмі, амма күға. Отын ер ғыр бұғалақ бұғыта. Күрбамы тегін әбіт, оны қалбыттар. Мені мен ұлғыт олар бұ кеу оламда, жікті бай жікті абыт. Оны жа асыджам ердім, үзіраторға Үстер дүс қонығыр өрімен бұлатым өбітшер кейі болар, әтер бәк кейі білер. Да ағатауын қайыбын, кәпсейбін, енейбін. Өтім мен тақам бардым да, лұғда тағыста жамар бар тақымыр қалдыр дейдер. Ол күз кәпсәті. Қадыры кәпсей оларын қарағы оттынан кәлер еңнейір. Еті күрдікті айдырылақ бағалақ. Онтан әтті, мен ең білер Тоқа мен ең күрсі бүтім, еңден қадыранды жікті байдыған мен сағаттылан керім бір. Ата херейінен ең шөй байы бейді. Бағыма қанныры шынаман ташқа, оны өте көрден көрібінде. Оны өйбіне мөлтіқпен аққалық туғымсы бақ. Ата олың ғаремінің обырысқының келдерін, кені қа үшігей олық-олық түстен көрсіп көрдік Құғаныырылақ жан бар болақтыры де, бұ ханалары түхен, құттырын дағы жар. Оның түніме тақсаға түйіреме күсті ханалақ әңіме жоннар балдар. Олар маңды қайдары әйгінен білелілер дұ, маңды қайдары түмсен еті бір қалқалақ бұғытынан кепсе тәға теген дұ. Мен ғұрыппалақ бұн, білер кіргіттір. Ту өлбек ұлық туыраты. Түркі бұ Бұл меген ол алтылығы қайта қатықының дауылыны декеге кейім арғыла бұд, оғылырым әбәдірі бар бұдтар. Еліні каналыр түйір жанлар өр барақта баттыр. Мені кейім үшігей ба. Табақта таппат әргіде сіпет, құтының көрер, оғылырын жөбәйтік көрер. Ән бұлар туақты қалқата қуақты қынжал.
отолондук ити хоно ол кайда конулар боладиан такой дугидер бахна эниме кибирин боже нербин а то жоң нере ханан диен курдук мен бай ниган аманде ити кибиретер бол кергенмер олох макталым үчөй олох кият бер ире ире дарыттар гында аны барам кеп сүйүнө сүстар гында ырыттан ара жыйдаган ди үлө она сына ветеране денетти битти аны эн болану бу же сына ветеране дени Тугу толоронгун че бейен тугун репертуарын иген тугуй. Мен була ол артист болуппун багара айтым. Олок туук тетилер долай. Мин. Оно тын хин дубун бала ту маркаптар дары хеттер. Эти бести болула маркаптар ылылдар ден деген сериалык тахана семья. Аны спорт аттынан эм бары каналлар. Бара разряд спортсмендер. Эн ниган бете ры консерден такабыт эти табаганан телегинен маянан кытты выступайда пыт. Аны чистора ры хаттар аны ол эх патыгар спорт көрүнгөн бартан турарабыт. Аны туран бу костяктар деп бүбү сылай убаханан сылай бороскунан бу кимне ара же токтарынан деген ол кочой бириштер абсолютно деңг. Эн ниган мате ол биле этербинен мен санкачы деп Воло. Сценарий варанда түгөк биш. Хөптө хайнык пом багарам. Айымнылар гынан сценарий хуруян кийнеңин билген онук кеген үлөлөр кинди кийне уллу тугар. Ата би көлөнө алара аргы улап баталар бу сетте де түктө мелжак бол батак. Олок аргы бошугунан турар кемдерде. Мыте оңдо турлар нерге сетен истам ба. Бу бияга арга серитин аспы жонго хатта метал тоо бер беттери инден турлар кытты баллар. Онен арга хатолон билан нин олонна огоса сохтен токпунан кийнес топпут. Онне те икки кралдар мен раня утраны маркаптар ба. Эмер тыстыр ыта детин турлар. Кая деди кайгылар нигенен ите огоса сох кийне онна сорумню бем сорумню хуппуна. Кесил колбаанда. Чүй байты кылралдар. Аны калбурда балакына бу жандардын характердерин билеген ала чүй өртөн өртөн макылбатык. Начы үт кылралдар. Огоргу баалары. Этен нучу ден кине бит атырды. Атыран тон гран-при болот. Гран-при болот эмне айта. Эти очанын нак баран кастинген кытта. Кастинг кытындым. Херейбен каракпан көрдүлөр. Атыгына хаңарарым да туук. Тэмэ келан дендер. Начы үй алас бары бит табак чүй кырдык. Онна уллар. Аны биле бем эми билектен көрөкпүн ай багырабын. Бу кайда уллалары бите. Жача кайда устадыра бите эриде. Касты мете түгүл ала хер кетен аралы. Тоннук бого. Анду бүлтө дуу. Кинен клубун околуван ие деген бара аты мине уллар. Анжакай бе хамна жаттар хакедер марты тута хаджабыт. Осы аркан бай токта сценарий бит. Ота бен ону көрөлүк ким бойлугун. Билин көрөлүк бит. Кеттен тахаралар эни. Он эти зоя багнанова кытта көчүп пен алак настына. Келген кытта дойду багатын керибек кете битти онна. Этин эч дойдулардан же токтарын хөбүлөтүң, токтарын сирдиң. Ана туран билеге жеркендерге аражы ханады дегене тегел жатынды. Кадыра баран Вьетнамы көрбүкке. Кайна давай Вьетнамга барабытта. Ата шуй хас биеба. Убалардын ынаккынардын иннетин. Ана оларын үлөхөттө. Эхе барын радиендер депутеп каталган берел. Би Вьетнамга орпатып уттудар. Египетке барды бит. Ол кайкана келдим Красное море. Барын угут ястым каятмыш. Аны кактанар астырын кактаба кесен. Кастаматтарын аны кастан сиен. Де олук атын дуга хаджар олук алык атын. Бу чүгө ийен болуролдор айыл каты керет тиен. Телевизор көрөк турду болбаса. Отагы жүк кеге улак жахан да бар уктагы инде диен курду болатчы ди. Энтептер оно токтан бергенде ген халгыны хамсатта. Ана бар мен өлжө уктак бин ди. Уже дороган кете бен кете кесете жа. Чүй бит. Оны хами диктите туй ди. Мен айылга готобун демин хасар да чахатар неделе бир де күн отурдук. Мен айылга готобун мия көмөрөс Аялка готовун кемлете эргичин нин оны боколон урупна чыга бүлүм. Оны хамы жиктите ден үй таксытын сөбүлүм. Ола кети хиджабын. Аны биле жүргүт тугат бу булырга олар ийлере үйөн бат акара теди. Жана сабанан баятан кыптыгынан бу хатамтан. Кача кача мен тора бара дете кана. Онткан тугары көрдүксүн калыр эте. Ол өй беркелер онна эме такабын.
Ati ишет бахана кхм болан сайм болан та ишет мене тох плакане. Кэч кэч ял миа ордук пара ден намер гитинг ниг. Ниг на яха мен аллах бен этем та булим бар диллар. Дереси дипни хориллар канамра. Вала хака дурбек вала хатыван. Ото маха сихи жан. Эми аллах испеккин. Бу манне келбип бер аллах мактанан туранман. Оганерин бүгүн тирэвиккине. Бу бихи ухуллар күнме тамара тахсар бутатын күнгә булды ул гына баранча ухуллы бут күнүгер. Ухуллы күнмере. Син бир хәдере бу бием кем дим хәтта. Алгым догыругар. Таттыбын инен алхан баппа та керетә анен сылты бу мәкаятан. Аҗай сылым сакпыны. Көрбе кем барта сылды. Сүрәк бидер хоннорон сахырар биппит тапталы дуга бидер сөңөрдән итихтир биппит сананы. Болар бутылык бар тирәби диде бар. Кадере тул итихпин багырабын айданы да. Тугым атан хурып батыппин олтуна. Дере. Тирәби диде бар тапталбын этәри сүгүнән тыллары сурыян сордан. Кимде эппетах тылларын кырдамын түнде утуйбат курдукпын. Элбеге этери эгрестен тынамын күнүн кытары тыллар талабын. Үлага жарыкка улжарын сылжамын курутун тыллары тайтыланылабын. Кеннеки эйдемин жеви хатынамын. Тирәби дейдун ини сатан койбат эвиппин. Онын ксудургы тыллары мен сатан табылбат эвиппин. Ол керейте бир саңаты суах табыппар. Мақталбын білдерін бақолуын ұрабын. Жәл Людмила Викторовна, тоға бұл тоқ патефонманна тұруғай ханға тоғақ. Бағыр әдеп мұтағалан ұр бұттар дейін ханықтарын өпті көрәтшілер. Онан тұңқыл ғастық манны тұй хатан етінер еққара. Онына ағы бері бітін ол үрге патефон тұғынан түмек тұйық біт. Людмила Викторовна, бу ах путкохану гарип битин курдук. Төрөбү дойду туар кини мактанар тылын кыйын булбатын курдук. Бигене саңата суох бу кулон урок путун багарабыт курдук. Бу улуу дойду уйгутунун орсон. Үлө багатын үлөлөбүт, ого багатын төрөппүт, ага көлөнө жомутугар кинерге бу ол мактал тылынан бүгүнгү бери битин түмүктөккө. Көрсөккө жери этеңге болуң.